Governu iha komitmentu atu dezenvolve Tasitolu sai sentru istóriku ba Timor-Leste. Ministru Administrasaun Estatál, Tomás do Rosário Cabral hateten, governu sei servisu hamutuk ho parte igreja, hodi dezenvolve fatin Tasitolu, ne'ebé utiliza ba misa iha vizita Papa Francisco mai Timor-Leste, sai sentru istóriku ba Timor-Leste, inklui estátua João Paulo II. Portantu, governu kria kondisaun de'it, maibé estudu ka fatin ne'e atu sai saida, ne'e hein desizaun husi Vatikanu. No iha loron 28 fulan Dezembru ne'e, governu sei aprezenta dokumentu ba dioseze tolu, nune'e bele entrega ba Monseñór Marco Sprizzi, hodi haruka ba Vatikanu hodi foti desizaun. Tasitolu iha rekomendasoens, tanba ne'e mak iha dia 21 ita sei aprezenta dokumentu sira-ne'e ba iha dioseze tolu, ba Monseñór Marco, para bele haruka ba Vatikanu, i ba governu. Governu iha komitmentu tiha ona, ida-ne'ebá ita sei halo murru hotu, i depois Vatikanu mak sei deside, nia atu ba saida, santuáriu ka atu ba saida. Tanba ne'e mak prosesu sira livru, vídeo sira-ne'e, vídeo sira uluk ita-boot sira kapta, kapta ne'e, ami tau fali iha filme dokumentáriu, depois entrega ba Vatikanu, nia sei estuda ida-ne'e. Mas governu iha komitmentu atu hadi'a fatin ne'ebá, sei serku tomak, sai sentru istóriku ida ba ita. La'ós de'it ba vizita Amu Papa Francisco. João Paulo II mós iha ne'ebá. Ita-nia restaurasaun independénsia mós ita halo iha ne'ebá. Ne'e mak bandeira rin hamriik hela. Ita sei serku metin. Ita sei husu ba administrasaun munisipál de Dili atu halo jestaun. I depois ita ho igreja, servisu hamutuk ho igreja, komemorasaun bele halo iha ne'ebá. Mas estudu nia atu sai saida ne'e, ne'e Vatikanu nia papél. Ita kria kondisoens de'it. Fatin ne'ebé horibainhira Amu Papa uza tiha ona, ita sei serku metin. Para depois ita fó entrega ba amu sira, ho Monseñór Marco nia papél, atu deside dehan ba nia sai santuáriu ka, nia atu sai saida. Tiha ona, ne'e Ministériu MPA ho ADN, ami entrega ba sira, sira hahú la'o murru la'o tiha ona, ha'u mós seidauk bá haree, mas murru la'o tiha ona. Tanba tenke proteje, tanba se lae ema tama sai hela. Oras ne'e daudaun, F-FDTL ho PNTL iha ne'ebá hela. Ita seidauk dada sai sira, tanba se sira sai, murru la iha, sé mak fó seguransa? Uma haat husi kotuk, sakristia haat husi kotuk, sasán iha laran hela. Sira seidauk fó lisensa, tanba ita mós gosta. Ema tau besi, ita bá dada sai besi. Fiu, ai-oan sira rai ita sai hotu. Kaza de bañu ita bá uza tiha fora ita la tau bee. Ne'ebá ita-nian. Ita-nian. Sasán ita-nian. Agora atu protesaun ba hotu ne'e ita hein. I Ministru MPA ho ADN finaliza tiha. Depois ita oin oinsá atu jestaun. I ha'u sei husu ba autoridade munisipál Dili atu tau ema permanente ne'ebá para bele hamoos, bele hadi'a. Depois sarani sira atu uza, ita bele haree oinsá atu uza. I ita iha programa para ba futuru oinsá. Se ita halo ona ne'ebá sai ona sentru ida ba relijiaun nian, ou sai santuáriu. Entaun ita labele lori buat balun ne'ebé labele tama ba laran. Entaun ita tenke hadi'a fali tasi-ibun. Ne'e mak tasi-ibun ne'e sei tau plaka hotu, rai Estadu, rai Estadu, para ita bele kria fali restaurante ka buat ruma iha liur. Ó tama bá, ó labele lori sasán sira-ne'e ba iha laran, depois ó halo fo'er tiha iha laran, ó soe hela ne'ebá, ó hakarak han buat hotu iha liur, mas fatin ne'e protejidu ba sai hanesan sentru istóriku ida. La'ós de'it vizita papál ne'e, mas Tasitolu, ita hotu hatene dehan katak iha tempu okupasaun Indonézia, violénsia barak iha ne'ebá. Ne'e mak ita hadi'a, ne'e ita hotu nian. Governu halo, ita hotu nian, i depois ita sei servisu hamutuk ho igreja, ba haree igreja bele halo nia atividades relijiozu iha ne'ebá, governu iha nafatin obrigasaun para tinan-tinan halo manutensaun. Se lae ita husik aat hotu ita. No daudaun ne'e, servisu la'o hela, governu entrega ba Ministériu Planeamentu no Investimentu, ho ADN, hodi proteje fatin ne'e, nune'e ema labele tama sai arbiru, hodi hafo'er fatin refere. Aleinde ne'e, iha mós seguransa husi membru F-FDTL no PNTL, ne'ebé destaka iha ne'ebá, no ekipamentu sira mós sei rai iha ne'ebá. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.